Ratu Ida Dané, Suryan titiang, Gusti titiang, taler para pamiarsa sareng sami sané kusumayang titiang. Sadurung titiang atur sesolah puniki, arsa pamastungkaran titiang. Om Awighnamastu Namo Sidham. Atur puspa dalem. Pinaka panglantur semah. Titiang sareng sami saking Paguyuban Drama Lawas. Rasa ayu bagia atur titiang. Duaning ring rena semangkin, sida titiang atur kayang marupa sesolahan drama. Sadurung titiang atur sesolahan puniki, lugrayang titiang nunas geng ring sinampura. Duaning janten panaluh, punduk lungsuran titiang atur sesolahan puniki. Bahkan sahananing makakirangipun, ledang arsa para pamiarsa sareng sinamian ampurayang. Para pamiarsa sané mustikayang. Mungguing carita sané praya katur ring rena semangkin. Boya nénten tios. Wantah pamurna. Pangruwat dasa maraning jagat. Pangruwat dasa maraning jagat. Pangruwat dasa maraning jagat. Para pamiarsa, atur titiang siap, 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 mari bos, bos. Malarapan pasuécan Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Sida atur titiang ledang pamiarsa, pamiarsa sareng sami. Sios ring punika, majeng yudi pangabdi titiang. Jagi nunas warna-warna piteket-piteket. Mantuk ring Sang Sujana, sané kawas pranjang ring sajeroning rerama. Mangda wénten anggén titiang sesuluh lantur pamargi titiang kapatulungan. Para wargi, wantah kadi punika murdaning wakya titiang. Mugi wastu sandang pasuécan Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Mangda miwah betara-betari sinami. Titiang saking Paguyuban Drama Lawas. Ping kalih para pamiarsa sareng sami. Sida ngamanggihin rahajeng. Dirgahayu, dirgayusa. Om Santi, Santi, Santi. Aduh. Swastiastu, Ida Dané sareng sami. Menawi éling ring titiang, nggih. Oh, titiang sampun mapaluas asli. Aduh, Déwa Ratu bengong tiang antenang, asapuniki Ida Danéné, sepi makasami. Menawi éling titiang kantun TVRI kanti hitam putih. Sampun titiang ngenyek di tengah alang. Jani nu masih tiang bapak-bapak. Aduh, kalian. Oh, ini Bapak Istri aja nih. Bapak Istri. Ya. Bro, titiang. Yén titiang ada TV hitam putih, sing ngenah yén potongan bibiné. Oh. Benar dong, kalau cek éwah kan tiang ngomong ke kéné. Aduh, yén artis-artis lo ngomong kéné, kalau tiang nggak nikah ke Bayu. Jadi pamekasné, suba ngaturang ayah. Suba sumuyuh. Menawi meled Ida Dané manungné, kéngkén tekoban mek luas sejani. Mungkin dadi atur. Wayah ini, mek luas hidup sih kayak gini. Napi wau, apa caliak ke pecalange? Oh, kau yang, aduh, mek luas nih, oh. Aduh, mek ada tak seperti wong itu. Ada yang mati. Nih, soalnya, oh, setelah menjabat suka tuh mati. Ada yang dulu mati tuh, Bang. Yén dados kanggo titiang, napi nunas ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, mangda ning langan titiang polih ngaturang ayah, ngaturang bakti ring pangayu. Yan indik bakti titiang pang baosang. Yan dados kanggo titiang. Kadi rasa patut yen rasa titiang. Yen patut titiang rasa angan bakti manah. Napi malih wénten pisaman Ida Anak Ida Seputu. Ipun paling pada malam Ida Hyang. Nyai nyen penjual. Melang pesan napi linggih putra melang. Bén pidan nyai nawang gelah kalih gelah sida. Mapan nyai angal-angal gelah. Apang sida dija ya putra gelah, mangda sida nyai iringang pakayunan putra gelah. Punika sané patut. Ingetang titiang. Wau pisan ledang kayun cokor ring titiang. Mangkin dados asapuniki sakadi pucuk pucuk kayun. Menawi wau Wénten asapunika, napi sané suksukang sapadéwék kami, sandang baosang, mangdané titiang minakadin. Yan inggih punika, sawatara yan manah titiang wénten sampun lima warsa. Mantap, Pak. Ida Hyang Kayun-kayun. Yén titiang mamanahin, sinah Ida Raka madué sesepelan baru né. Yén ten ketun laku tiang, yén amuné jegég rabin né. Emrah, emroh, amul-amul. Menawi to, kopi ring puri, gula di sisi. Nika mirib kayun Ida. Manis kan mirib gula di sisi. Kopi di puri, pait mirib yén kemenang. Ya. Apa yang ulian gelah? Limang tiban gelah suba marabian. Ulian gelah sing ngemedalan. Sing ngemedalan. Dadi, ya saja. Apa menang? Sampun niki sanangkung. Mangda nénten puniki sanget suksukan kepada ring kayun. Ngiring sang tunasang ring Ida Raka. Napi wang Palungguh Cokor Déwa? Tiang puniki né baktiné ring Ida Raka, ngiring tangkis ring Ida Raka. Banyak pepatah. Pangsing yén gelah, pangayunan moyo-moyo. Salah lekawa timun, timun lewangi. Galak né lua timun lewangi. Lalu itu lalu itu. Alah, bédang, bédang. Bédang ayamnya. Hah? Oh, bédang, merayun, merayun nih. Merayun. Ah, yuk, yuk, halo, halo. Wau beli medal. Titiang nangkil. Nggih, beli. Dados ten wénten angin, ten wénten kuluk. Dados kadi puniki, pada bawan beli agung. Masiosan kadi Iwang Ida Hyang Ri, mangda kapikayun antuk Ida kirang nampi. Hah? Pun dagingé ati salah nampi. Tekén semitan ini. Né mara genah matakon, mara. Aku mawinan né. Mesebeng buka kéné. Wénten nika sané piunasang titiang nggih. Yén kénten titiang matakén, mengapa titiang uning wénten beli napi puniki maksudnya titiang? Inggih, napi punika? Yén sing brahmana. Inget kén wicara. Nyabit, bibi ngejawab. Kénkén. Beli masemeton sareng Ida. I Déwa sampun wikan. Nekeling umur, ibu bekas lihat seperti. Kadang né alit kan sing ngerti. Né paling alit, ya, besar. Perhatian. Né ngawinang besok seneng, yén antes, yén kemang contoh, kemang ibarat. Tekulatan sané sampun api. Yén alih antes ané marapian, kapertama sehingga kemarin sebuah antes. Dadi ané paling antes. Ampun, kawan. Ini mau ini. Untuk sini panjang. Ini di sini dalam kita. Mara rasa kakeneh gelah. Ida I Beli Agung, masemeton sareng tiga. Sareng tiga. Rakan Idané. Nggih. Di puri déréng marapian. Déréng marapian. Karena patutné rakan Ida benar marapi. Ané paling duur. Paling duur. Yén alih bener né paling duur. Nggih. Né jani, né paling alit, maluan. Né alit ya paling maluan, né alit ya marapian. Yang terus aku terus. Kan né duur kan ya ada namanya. Kan ya. Bener. Ané paling duur lah. Tingkat baru, tingkat bener. Engkén begini banyak doang. Banyak ring. Limang tiban di merapian aja ini. Sing lantasan. Belum mikir. Beli ke bawah bekong lawan. Hah? Ini ngawinang beli sukses. Siapa jawab ke bawah bekong? Benar. Bekong alias buang. Udah itu, Pak. Kan Yén dados tunas titiang ring inggih. Yuki titiang sampun limang tiban. Ngiringang bali marapian mriki ring puri. Yuki kantos mangkin titiang déréng maderma peti sentana. Ngaturang bali mriki ring puri Dapura. Ing gumanti pacang nyeledi linggih beliné. Kénaon beli. Yéning beli sané mangkin pacang mirengin asapunapi atur Déwi Panjak. Dong beli jagi nyungkahin ragan beli. Sugro, sugro, sugro. Adi, maka sujatiné, mapulih-pulih suba ngintip ragan Déwa. Apang satunggal I Déwa kecunduk ajak rabin I Déwa. Jak pragat ngrebang, kénkén cara yéh ngajak ibi tepukin. Sing lekatin I Déwa. I Déwa pinaka tedung jagat, dini di jagat Dapura. Sepatut I Déwa kadén memang tuladan, memang contoh ané melah kapining pada panjak. Kemudian buka dadi Déwa ngaba pepineh adi. Apa sujatiné ngawinang I Déwa buka kéné? Nang gegalangan I Déwa mangkin kapin ragan luas. Mangkin kira. Ring tepangan mangkin aku layang setiap titiang. Yukti sekadi bos aku. Titiang sepatu pamangkin. Setata tiang pramangkin sareng Ratu. Apa mau? Menapa né ngawinang I Déwa? Sedikit titiang éling. Yén amonto kadi rasa. Jegég rabin I Déwa. Sayang rabin I Déwa, kapin I Déwa. Setata sayaga ngayahin I Déwa lemah peteng. Sepakat I Déwa bangga ngelah rabi mun. Yén amonto kadi rasa lintang kadi rasa. Apa sih buah rabin I Déwa? Yang dadi-dadi api sampai I Déwa ngapa? Kemawon sekali atur titiang, Pak. Titiang éling ring wicara. Man wicara apa nih, kata Déwa? Oh, sampun kénten. Kadi rasa titiang prasida lali sareng yakin miwah ningalin dua nyawa. Raris wicara sané ping kalih, pamekas ipun yakin yakin. Pasekala mau jeneng tanpa nama. Dados serasa nyampun merapian. Niki mau seger baik. Ya, kuat ya. Itu, itu, ya. Kalau Krishna salah. Ya. Sami banget kaya kami ini. Man I Déwa kénkén ada pelih mirib I Déwa ngayahin rabin I Déwa. Kelas rabin I Déwa mabedih kapin ragan I Déwa. Ada rabin I Déwa. Man kénkén ada. Yén ibu, napi Inggih ayah-ayahan titiang, ngaturang ayah niki titiang. Asapunapi atur titiang malih ngaturang ayah. Duk sampun sangkaning Ida Beli Agung ngayunang parindikan duaning riki ring déréng alaki rabi. Kémaon alit Ida Ibu sampun marabian nika sami banget kayunan ring Ida Beli Agung ngawinang Ida mangapami duka ring titiang-titiang. Yén kéto diatur I Déwa né suba kresep ban. Né dedadén I Déwa, paundukan yadi adil mokdiah amalan. Kayang jani ke pangenang I Déwa, bani maluan ngalih I Déwa marabian ka makajagat kauripan kéto aji. Kemudian karena dan Déwa. Man saja, manakala ada Déwa, ada Déwa maluan manjadi karma, sing maluan ada Déwa bakal merabi. Kemudian dari bakat lantangan Déwa, patut Déwa, rumah sebangun, apan Déwa ngelah adi, prasida merabi. Tur mani di jagat kauripan, sang prabu ngalap rabi Déwa, Déwa. Kéto benehné adi. Ida Ibu Agung nak ajengan, suami, titiang kantos mangkin, déréng wénten mrasidaya ngaturang kerti sentana, sané kayunan banget, menawi ta sangkané alit Ida sané gumunan marabian, Mbok Agung déréng, nika sané ngawinang menawi ta titiang kantos mangkin durung prasida madadi anak alit, nika sané ngawinang. Yén kéto adi, ugajang dharma Déwa ing rama. Yén mbok semeton liwat sayang pesan wong lawané ngati-ngati. Yén dadi pemilih mbok kabeh ragan Déwa. Suwun mati Déwa mikayun parindukan Ida suba liwat adi. Tunak suba pamargin Ida Sang Hyang Pramakawi Sang Hyang Pita Adami. Pamekasné jani, yén pepineh mbok teh, nah mbok durung katon Déwa semeton paling duur. Yén ada ni Déwa konden madué putra panyeledi lengan buka jani. Sing ja wit sangkaning ada ni Déwa maluan yén marabian. Yén pepineh mbok sing ja durung ngawinang. Yén pepineh ban mbok, mirib ni ngawinang. Apan ni Déwa sing taén ngrastiti bakti Ida Sang Hyang Pramakawi. Ni Déwa sing taén kapupuk nunas ica muspa ni maraja ring Ida para leluhur sami. Kemudian ni Déwa pamrasida ngamlah putra. Nunas ica ni Déwa sing taén, kemudian sing taén muspa pamrajan, cingak gelah bibiné ada. Lanang. Nah, niku, Cik. Niku mawinan tiang puas manten ayunin indik wénten di bumi. Siosan ring punika indik pakriwik banyak. Mengkengken pakriwik banyak kapilang I Déwa. Ada mirip banyak di Bali, ada I Déwa. Mengkengken Tuan. Di jalan dia, dia berlari. Kelintangin, mau aku kelintangin. Iya. Itu kebos, kelangkah muka. Itu dapat buktinya. Sepatutnya dia prasida icén ketukaran aja. Dados kadi sapunika panglaksana ipun ya. Sekadi atur Ida Agung Iwang. Minab puniki sampun jam karna. Hari sané mangkin sampunang nika mas banget kayuné. Pamekas, ngiring sané mangkin sareng-sareng prasida ngrastitiang dumadak dumadik, prasida mamargi antar makasami, mangda niki nénten kumadangan titiang. Oke, Ibu. Ibu, oke, oke. Menapa né bakal takonang Ida Déwa Kapunga? Laut tangan. Sampun menuju mana yakin. Dados ten kemana? Oke. Oh. Semari Ratu ring Pura Negara. Mriki ngrereneh waktu. Niki sampun ten kemana titiang? Dados umur. Aji, né jani pepedas nawang yén kénkén aku sujati niki masih déwa ipah. Apa té mawinan kayang jani mbok bodho, kok nadané mbok ngalang ragu. Yadiastun liu nyén putra ratu, ning ngelah ragana. Kéwala mbok tusing beli. I Déwa pang nawang. Mokmo sujati. Suba ulang yén kayun moké ning ajang gelarang ratu cari asrama baé. Mokmo sing bakal ngalih. Sosian moké nyenak dini di jagat ya. Mok bakal seneng ngrastitiang jagat dini di sini. Bang prasida panjak lan jagat dini di kauripan sida murah. Maafin kami. Yén kadi sapunika, kemanah titiang. Menawi Mbok Agung ngelarang sané kabaos, yukta bakta jari. Ampurayang pesan. Pun nunas kadi pamargin Begawan Bisma ring hidup ring prana. Adi, beneh uga raos Déwa. Kéwala yén dadi pangidih moksa, udiang tu bakat lantaran pesan. Pamekasane jani, Adi kawan ibu, kadén bakal nangun karya agung, pamekasné jani bakal dabdabang karya agung mesta blinggih suba lakar paek adi. Patut Déwa nabdabang panjak makejang, masih ngaturang ayu mai ka puri. Pamekas, ia adi adin Déwa adin bakal bakal rauh, itu masih pang di jagat kauripan. Lan sami, suud jani Déwa ngabuk, misalnya. Inggih punika Déwa patut pisan. Dumadak dumadik suéca Ida Sang Hyang Widi Wasa. Wusan nangun karya niki, prasida coba Déwa. Mumulih aku. Saja. Dados wau titiang manah-manah. Selami niki titiang imbang. Napi amat? Kepetengan titiang, napi malih titiang kenal Gusti Bakti Sang Hyang Brahma Kawi. Sing nyanan untuk itu bakat lantangan. Seneng déwék dadi manusa di jagat, sing luput tapi dinani madan kepelihan. Pamekas Déwa né jani suba prasida éling ring angga, né bangga. Né jani jalan, ulih jani ngrastiti bakti, tur malih dabdabang karya né kang prasida murah. Patut pisan Mbok Agung, titiang ngaturin suksma, majeng ring Mbok Agung, yéning nénten Mbok Agung, digelis ngrauhin, méméhan Ida Agung. Prananda ring sikian titiang, suksma titiang yén sapunika, nggih sampun dabdabang. Jalan jani dabdabang. Jalan, jalan.